Ita hanoin rai ne'e tenke di'ak. Ita hanoin rai ne'e nasaun hotu tenke hatene katak Timor-Leste ne'e moris iha pás nia laran. Timor-Leste ne'e moris iha domin nia laran. Tanba ne'e, ita tenke hatudu, lalika obi malu, lalika hirus malu, maske ema hala'o ita, ita tenke hanoin sira fuan, kompañeiru sira. Tanba sá irmaun Kiko, tanba CNRT, tanba ita hotu ne'e promove pás no unidade. Sin, tanba ne'e ita tenke hatudu, ema ne'ebé maran-na'in, levanta pás, kompañeiru sira. Entaun, para hanesan fatin rame Timor-Leste, valoriza rame Timor-Leste, hamutuk ho ita-nia kandidatura, doutór José Ramos Horta. Maun Kiko. Ya. Ohin, loron importante ba Same oan sira. Sin. Ba munisípiu Same. Tanba sá? Ya. Tanba loron ita hakarak lori figura di'ak ida, mak doutór José Ramos Horta, entaun atu bá tun ba Prezidente da Repúblika, se atu bá, oinsá atu bá, ita Same sira tenke servisu hamutuk, Same Vila, Turiscai, Alas, Fatubalu, tenke meo-meo la'o ida, vota ba númeru 14, doutór José Ramos Horta. Nahe hodi hein. Di'ak, ida-ne'e maka ita-nia kultura husi munisípiu Manufahi, hodi hato'o poezia hodi simu ita-nia kandidatura no ita-nia maun-boot ho komitiva. Tuirmai ami konvida maun-boot bele hakat iha oin. Koordenadór munisípiu, maun, kompañeiru Patrocínio bele tara tais ba. Ita-nia koordenadór munisípiu tara ba ita-nia kandidatu, husu ita hotu-hotu atu basa liman maka'as. Tuir ita konvida maun-boot i avó Nana bele hakat iha oin. Konvida OMP, koordenadór OMP munisípiu Manufahi, ho nia reprezentante, bele tara tais ba ita-nia avó Nana. Ita hotu-hotu basa liman maka'as. Tuir, ha'u konvida ita-nia doutór José Luis Guterres, bele hakat mai iha oin. I ha'u konvida koordenadór postu Same, bele tara tais ba ita-nia doutór José Luis Guterres. Husu ita hotu-hotu basa liman maka'as. Tuir, ha'u konvida ita-nia kompañeiru maun Gregório Sam- Horta, domin ba Timor, domin ba nasaun. Avó Nana, bosu ba moruk ne'e, bosu ba katak. Suma-suma kai avó no, vítima kai ita. Oh, semana. Domin ba Timor semana. Povu ba nasaun semana. Domin ba povu semana. Avó Nana Mane semana. Lalika bota ukun tiha semana.